Labangke pini karlitang Niliphu Adamam so Harsing Bey aphan anchorap arni ahut amahor iklo. Ton atum, pini kejutsi Niliphu Adamam so aphan nelitum don rap pen pini abangke pini hadak thiri along Niliphu Adamam so aphan pi atum pen alun pen pini anchorap arni asai angdeng klem pon. February mate September atum pen alun lun pon bom ahut amahor iklo, don marli alun pen than pachini pon ik bom ahut amahor iklo. Kele ning dujin chenam. Abangke alun pen. Dak abangke Rantini atum pen. Karlitang Niliphu Adamam so aphan. Ongsi sarpi buri atum pen, alun alam pen. Pini anchorap. Labangso asai angdeng klem pon ik bom ahut amahor iklo labangke. Don marli atum ning dujin chenam. Niliphu Adamam so karlitang Harsing Bey aphan anchorap arni athe sre thekumbom. Chongrong ne. A-ok, a-an, alang, ame, nang or, chak chak le mala. Nang Oi Bikron. Do-an, pi pajir pon ik bom ahut amahor iklo, lapen lungsi pi atum sitame alun pen than pachini pon ik bom ahut lo. Niliphu Adamam so aphan biscuit. Ili Karbi Karbi. Athe sre, a-ok, ahan. Chilot aphi sitame sai. Hui, alun alam pen. Pini chorap arni sai angdeng kapachok. Labangso sai angdeng lake pon ik bom pen ahut nithom kechok aphi keklem pon nangji sai angdeng iklo. Si, ani ning dujin chenam. Stop. Punang rana mani kiman tama. Hirjume. Lahai asai angdeng. Si lele dia pun ke hirjume. Angton pen klem pon nangji. Aron do. Chongrong ni. Si ilitum kimi atum lake kelang chinidun akenangsot do. Lapen lahai asai angdeng ke klem ponver. Mante along along tame klemdunver. Abang phi, mante sarpi buri, sarpi ma atum pensi klem pon ik, lapen alanglitum si thek. Klem pon tame thek. Si lahai alam, lahai asai angdeng atum kachinidun kenangsot. Labangke ki pini anchorap arni kipi pajir ason an pi-et pen kadokave pini kachetong don rap Anthony si atum phu akarjong aphan kipi pajir pon ason amonung chuma chuchema heihui kelang pangching ahut amahor iklo. Labangke thiri pen vang-et puthot arbung arphe pangthir-et pen pini anchorap arni kachetong kadokave arat amung chu kejunji aphan chuchun chudang pon ik bom amahor iklo, don marli atum. Patun thulok lang nak abangke. Lasi lalo ili Karbi Karba akhei atum ke lang ok. Local fish bro. Kering ahut ason mung ke-ong koson ma kethir ta la-an ason mung do. Lasi labangso aphan si neli ta labangso video selam.